Co łączy Ukraińców, UPA i Powstanie Warszawskie? Więcej niż wielu osobom się wydaje, ale nie zawsze tak jak myślą. Tak, w czasie Powstania Warszawskiego po stronie Niemców walczyły formacje wschodnie i kolaboracyjne. Tak, część warszawiaków nazywała ich wtedy po prostu Ukraińcami. Ale nie wszyscy byli Ukraińcami. Nie, w Warszawie nie walczyła UPA jako formacja, ale w Warszawie był Ukraiński Legion Samoobrony. Nazwa brzmi niemal niewinnie. Samoobrona. Tylko kogo oni bronili w Warszawie, strzelając do powstańców? Kogo bronili wcześniej i później, gdy brali udział w pacyfikacjach polskich wsi? Kogo bronili, kiedy weszli w układ z niemieckim SD? Opowiadam tę historię nie po to, żeby oskarżać cały naród, bo to byłoby fałszywe. Opowiadam ją dlatego, że warto wiedzieć, kim byli ludzie i formacje, które dziś w części ukraińskiej pamięci historycznej bywają przedstawiane jako bohaterowie walki o wolność. Bo z kim oni walczyli o tę wolność i gdzie walczyli o tę wolność? W Polsce? W Słowenii? Poza tym nazwa Samoobrona nie wystarczy przecież, żeby zakryć pacyfikację, kolaborację i udział w niemieckim terrorze. Poza legendą, prawdziwe historie na YouTube. Gdy mówimy o ukraińskich nacjonalistach i ludobójcach z czasów II wojny światowej, najczęściej pada nazwa UPA. To zrozumiałe, bo ukraińska powstańcza armia była głównym wykonawcą ludobójczej antypolskiej akcji na Wołyniu i w Galicji Wschodniej. Ale przy okazji rocznicy Powstania Warszawskiego trzeba przypomnieć inną, znacznie mniej znaną ukraińską formację ULS, czyli Ukraiński Legion Samoobrony. Nie była to UPA i nie należy stawiać między tymi organizacjami prostego znaku równości. UPA wyrastała z banderowskiej frakcji OUN, tzw. OUN-B. Natomiast Ukraiński Legion Samoobrony powstał ze środowiska melnykowskiej OUN-M. Ta różnica organizacyjna nie oznacza jednak niewinności ULS. Ukraiński Legion Samoobrony wszedł w układ z niemieckim aparatem bezpieczeństwa. Uczestniczył w pacyfikacjach polskich wsi, a we wrześniu 1944 roku walczył po stronie Niemców przeciw Powstaniu Warszawskiego. Był nazywany także Legionem Wołyńskim, 31. Batalionem SD, 31. Batalionem Schutzmannschaft albo 31. Batalionem Policji Pomocniczej SIPO. Muzeum Powstania Warszawskiego wymienia Ukraiński Legion Samoobrony wśród oddziałów kolaboracyjnych wchodzących w skład Korpsgruppe von dem Bach, utworzonej do tłumienia Powstania Warszawskiego. To, że Ukraiński Legion Samoobrony nie był częścią UPA, wcale nie łagodzi obrazu tej jednostki. Dodam, że w ogóle sama nazwa Samoobrona brzmi łagodnie. Kojarzy się z obroną własnej wsi, rodziny, domu, ludności cywilnej. Ale kiedy spojrzymy na szlak bojowy tej jednostki, pojawia się proste pytanie, kogo ta samoobrona broniła w Chłaniowie, gdzie mordowano cywilów i palono gospodarstwa? Kogo broniła w Warszawie, gdzie strzelała do powstańców? Kogo broniła w Puszczy Kampinoskiej, Małopolsce, pod Zakopanem i później na Słowenii? To nie jest historia oddziału broniącego bezbronnych. To jest historia ukraińskiej formacji nacjonalistycznej, która z nazwy była tylko samoobroną, a w praktyce stała się narzędziem niemieckiego aparatu bezpieczeństwa. Marcin Majewski pisał w IPN-owskiej Pamięci i Sprawiedliwości, że Ukraiński Legion Samoobrony powstał w drugiej połowie 1943 roku w rejonie Łódzka w wyniku porozumienia między funkcjonariuszami SD a łódzkim Prowidem OUN-M, a w 1944 był już jednostką przeciwpartyzancką o charakterze
półpolicyjnym, używaną przez Niemców do pacyfikacji wsi. W polskiej pamięci o powstaniu warszawskim bardzo często pojawia się słowo Ukraińcy. Trzeba jednak uczciwie odróżnić różne formacje. Największe zbrodnie na Ochocie popełniła Rona, czyli rosyjska formacja kolaboracyjna Bronisława Kamińskiego. Muzeum Powstania Warszawskiego pisze o brygadzie kolaborantów rosyjskich Kamińskiego, którzy pacyfikowali powstańczą Warszawę, zabijali ludność, mordowali. Ważne jest, żebyśmy pamiętali, że błędne przypisywanie Rona Ukraińcom daje później wygodny argument tym, którzy próbują twierdzić, że Ukraińców w Warszawie nie było. To również jest fałsz. Rona nie była ukraińska, ale Ukraiński Legion Samobrony był ukraińską formacją kolaboracyjną i we wrześniu 1944 walczył po stronie Niemców przeciw powstaniu warszawskiemu. Historyk Hubert Kuberski mówił w rozmowie dla PAP, że w stolicy walczyło około 400 policjantów z Ukraińskiego Legionu Wołyńskiego pod dowództwem pułkownika Petra Diaczenki. W dokumentach niemieckich oddział ten występował jako 31. Batalion Policji Pomocniczej SIPO i przybył do Warszawy w pierwszych dniach września spod Miechowa. Ważne jest, abyście wiedzieli, jak powstał w ogóle Ukraiński Legion Samobrony. Nie wziął się on przede wszystkim z obozów jenieckich. To bardzo ważne, bo często pojawia się taka łagodząca opowieść. To byli jeńcy sowieccy, którzy chcieli przeżyć, Niemcy ich zmusili. Przy niektórych ukraińskich formacjach pomocniczych takie wątki rzeczywiście występowały, ale rdzeń ULS wyglądał inaczej. ULS wyrósł ze środowiska OUN-M, czyli frakcji melnykowskiej Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów. W 1943 roku trwał brutalny konflikt między melnykowcami a banderowską OUN-B. Banderowcy dążyli do podporządkowania sobie całego ukraińskiego ruchu nacjonalistycznego. 7 lipca 1943 oddziały UPA związane z OUN-B otoczyły partyzantów melnykowskiego Chrina i zmusiły ich do złożenia broni. Ale inne oddziały OUN-M również rozbrojono. Po tych wydarzeniach melnykowcy na Wołyniu zaczęli odtwarzać własne oddziały wojskowe. Według Majewskiego, prawdopodobnie latem 1943, z ludzi zdekonspirowanych, którzy uszli przed banderowską służbą bezpieki, powstał oddział kierowany przez Michaiłę Sołtysa-Czerkasa i Ariona Poliszczuka-Neczaja. Deklarowanym zadaniem oddziału była obrona ukraińskich wsi przed partyzancką sowiecką i polskimi akcjami odwetowymi. Równocześnie zaczęto werbunek młodych Ukraińców oraz weteranów dawnych oddziałów OUN-M. W drugiej połowie sierpnia albo na początku września 1943 we wsi Miłusze, niedaleko Łódzka, doszło do spotkania przedstawicieli łódzkiego prowidu OUN-M z funkcjonariuszami niemieckiego SD. To właśnie z tego porozumienia wyrósł późniejszy Ukraiński Legion Samoobrony. Czyli już na starcie mamy nie jakąś spontaniczną obronę wsi, ale polityczno-wojskową kalkulację OUN-M i układ z niemieckim aparatem bezpieczeństwa. Niemcy potrzebowali siły do walki z partyzantką i polskim podziemiem. Melnykowcy potrzebowali broni, ochrony i sposobu przetrwania w starciu z banderowcami oraz Sowietami. W późniejszym okresie ULS rekrutował miejscowych Ukraińców, ludzi związanych z OUN-M, byłych członków ukraińskich formacji, a także osoby mające za sobą epizody w UPA albo w Ukraińskiej Służbie Bezpieki. W czerwcu lub lipcu 1944 po dojściu do
Tudorkowic koło Chorobrowa dowództwo legionu nakazało zarekwirować podwody i żywność oraz rozpoczęło werbunek miejscowych Ukraińców. Majewski wymienia konkretnych ludzi, którzy weszli wtedy do ULS, w tym osoby wcześniej związane z UPA i Służbą Bezpieki. Nie mylić to z polską bezpieką, to chodzi o ukraińską oczywiście Służbę Bezpieki. To pokazuje, że nie ma podstaw, by opisywać Ukraiński Legion Samoobrony jako formację złożoną głównie z jeńców wyciągniętych z obozów w celu ratowania życia. Była to po prostu formacja związana z OUN-M, tworzona politycznie i wojskowo w porozumieniu z SD. W ujęciu Majewskiego większość legionistów stanowili melnykowcy, sympatycy Melnyka albo byli partyzanci oddziałów wojskowych OUN-M. To oczywiście nie znaczy, że każdy szeregowy żołnierz rozumiał pełen kontekst polityczny, ale to znaczy coś innego. Tej formacji nie wolno wybielać opowieścią o przymusowo wcielonych jeńcach bez wyboru. Warto też poznać dowódców i inne ważne osoby dla Ukraińskiego Legionu Samoobrony. Pierwsza z nich to Michajło Sołtys-Czerkas albo Czerkies, to takie pseudonimy, jeden z pierwszych organizatorów oddziału melnykowskiego, z którego wyrósł ULS. Wraz z Arionem Poliszczukiem Neczajem stanął na czele tworzonego latem 1943 oddziału po rozbiciu struktur OUN przez banderowską Służbę Bezpieczeństwa. Siegfried Asmus to niemiecki funkcjonariusz SD. SD to była taka służba bezpieczeństwa SS, organizacja partyjna w SS zajmująca się wywiadem, rozpoznaniem wrogów nazistowskiego państwa i przygotowaniem działań represyjnych. Od 1939 roku SIPO i SD zostały formalnie połączone w ramach Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy. Asmus zginął 22 lipca 1944 w Chłaniowie w starciu z sowieckimi partyzantami, co stało się pretekstem do pacyfikacji Chłaniowa i kolonii Władysławin. Gustaw Rauling to kolejny funkcjonariusz SD związany z Ukraińskim Legionem Samoobrony. Według Majewskiego znajdował się w samochodzie ostrzelanym 22 lipca 1944 w Chłaniowie razem z Asmusem, tłumaczem Kotiem i niemieckim kierowcą. Rauling zdołał uciec. Władimir Herysemenko, pseudonim Tur, oficer Armii Rosyjskiej, później Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej, a w latach 1944-1945 dowódca ULS. Majewski podaje, że w czerwcu lub lipcu 1944 ULS był już pod jego dowództwem, a po śmierci Asmusa to Herysemenko nakazał 23 lipca 1944 działania pacyfikacyjne w Chłaniowie. Ewald Biegelmeier, niemiecki funkcjonariusz SD, już trzeci, który 24 lipca 1944 roku zastąpił zabitego Asmusa jako niemiecki dowódca Legionu. Majewski pisze, że szybko dał się poznać jako bezwzględny wykonawca wytycznych SIPO i traktował Legion dosyć instrumentalnie. Otto Hoch, również funkcjonariusz SD, który przybył do ULS razem z Biegelmeierem. Według Majewskiego prawdopodobnie był zastępcą Biegelmeiera i w czasie jego nieobecności to on faktycznie dowodził. Michajło Karkoć-Łowk, znany też jako Michael Karkoc, to dowódca drugiej kompanii ULS. IPN podaje, że Michajło, urodzony w 1919 roku w Łódzko, pseudonim Wowk, był jednym z oficerów ULS, który od 1944 roku dowodził drugą kompanią, która uczestniczyła w pacyfikacji Chłaniowa i Władysławina, a we wrześniu 1944 część ludzi tej kompanii pod dowództwem Djaczenki brała udział w tłumieniu powstania warszawskiego. Petro Djaczenko to postać szczególnie gorzka z polskiej perspektywy.
to był w ogóle oficer w armii Petlury, potem został też oficerem w Wojsku Polskim. W lipcu 1928 wstąpił do Wojska Polskiego jako oficer kontraktowy. W latach 1932-33 studiował w Wyższej Szkole Wojennej, a potem był przydzielony do trzeciego Pułku Szwoleżerów. W 1944 znalazł się w ULS, a we wrześniu 1944 stanął na czele grupy bojowej skierowanej do Warszawy. Znamy też dowódców kompanii, czyli sotni w nomenklaturze ukraińskiej. Pierwszą kompanią dowodził Iwan Chunia, drugą Michajło Karkoć, trzecią Jurij Makuch, czwartą Soresław Borysten, żandarmerią Andrii Kowal, a plutonem jazdy Roman Kiwieliuk, pseudonim Woron. Wróćmy do historii samego Legionu. Od marca 1944 ULS stacjonował w rejonie Dziekanowa i Moroczyna w powiecie hrubieszowskim. Jego głównym przeciwnikiem były tam oddziały polskie, bataliony chłopskie i Armia Krajowa oraz partyzancka sowiecka. 8 marca 1944 w rejonie Prechoryłego doszło do walk z batalionami chłopskimi, a jeszcze tego samego dnia policja ukraińska i poddziały UNS, być może wsparte przez ULS, zaatakowały kolonię właśnie Prechoryłę. Według Majewskiego zabito tam 38 osób, a pacyfikację przerwało dopiero natarcie pierwszego batalionu hrubieszowskiego batalionów chłodzkich Stanisława Basaja-Rysia. 26 marca 1944 na drodze z Lisek Chorodelskich do Hrubieszowa nad Huczwą czujka ULS natknęła się na 5 Polaków, uchodźców z Wołynia. Majewski podaje, że legioniści zamordowali ich, a ciała wrzucili do rzeki. W nocy z 26 na 27 marca Niemcy przeprowadzili większą operację w rejonie Smoligowa, Olszynki, Ameryki i Łaskowca na północ od Hrubieszowa. W skład niemieckiej grupy bojowej obok ULS weszły również pododdziały 5. Galicyjskiego Policyjnego Pułku Grenadierów SS, Policja Niemiecka i Wehrmacht. Po przełamaniu polskiej obrony Niemcy wspierani przez ukraiński Legion Samoobrony przystąpili do pacyfikacji Smoligowa oraz kolonii Ameryka i Olszynka. W samym Smoligowie zamordowano od 200 do 220 mieszkańców wsi. Ten epizod jest bardzo ważny, bo pokazuje schemat, który potem będzie się powtarzał. To nie jest żadna samoobrona, lecz niemiecka operacja przeciwpartyzancka, w której oddział ukraiński służył jako element represji. 23 lipca 1944 roku miały wydarzenia w miejscowości Chłaniów i kolonia Władysławin. Jest to najbardziej udokumentowana zbrodnia ULS. Chłaniów leży w obecnym województwie lubelskim w powiecie krasnostaskim w gminie Żółkiewka. Baza IPN Zbrodnia Wołyńska podaje datę zbrodni 23 lipca 1944. 22 lipca 1944 podczas przemarszu ukraińskiego Legionu Samoobrony w pobliżu Chłaniowa doszło do starcia z sowieckimi partyzantami. To był wóz, który wiózł rannych. W wymianie ognia zginął niemiecki dowódca ULS Hauptsturmführer SS Siegfried Asmus. IPN wskazuje, że w odwecie za jego śmierć ukraiński Legion Samoobrony spacyfikował Chłaniówkę i kolonię Władysławin, mordując 44 osoby, w tym kobiety i dzieci. Rozkaz do tej pacyfikacji wydał nad ranem 23 lipca 1944 Harasymenko. Nakazał on wtedy działania odwetowe. Rozkaz obejmował zniszczenie zabudowań i zabicie mieszkańców wsi. Legioniści weszli do Chłaniowa, podłożyli ogień w kilku miejscach, zabijali znalezionych mieszkańców i strzelali do uciekających. Co najmniej jedna kobieta była torturowana przed
jej zabiciem. Komunikat IPN z grudnia 2015 roku dotyczący śledztwa w sprawie zbrodni ULS podaje, że w toku postępowania ustalono, iż pozostający w służbie niemieckiej żołnierze II Ukraińskiego Legionu Samoobrony dokonali zabójstw 44 mieszkańców Chłaniowa i kolonii Władysławin, w tym kobiet i dzieci. IPN wskazywał też, że jednym ze sprawców miał być dowódca drugiej kampanii ULS, Michał K., pseudonim Wołk albo Wołk, czyli Michajło Karkoć. Po Chłaniowie legion przeszedł przez Uchrynów, Krasny Staw, Kraśnik, przekroczył Wisłę koło Annopola, a następnie przez Ostrowiec, Kielce i Chmielnik dotarł w pierwszych dniach sierpnia 1944 do Bukowskiej Woli koło Miechowa na północ od Krakowa. Między 1 a 22 sierpnia 1944 podczas postoju w Bukowskiej Woli ULS przeprowadził kilka akcji przeciwko polskiemu podziemiu na terenie tzw. Republiki Pinczowskiej. Majewski wymienia m.in. Książ Wielki, Krzesiówkę, Szarbię, Skalbmierz, Iwanowice i Janowice. W drugiej połowie sierpnia 1944 w ULS narastało napięcie. Przerzucenie legionu do Warszawy oznaczało, że z oddziału, który przynajmniej w propagandzie miał mówić o walce o Ukrainę, stawał się on już otwarcie niemiecką jednostką policyjną. Część kierownictwa politycznego ULS miała ponoć sprzeciwiać się takiemu kierunkowi, a sołtys Trojan i Wychor stali się dla Niemców niewygodni. Sołtys zaginął w niejasnych okolicznościach, a Trojan nawoływał do dezercji i sam zdezerterował. Po demonstracji siły Niemcy rozczłonkowali legion. Część ludzi przeznaczono do działań w rejonach górskich, część pozostawiono w Miechowie, a grupę bojową skierowano do Warszawy. Majewski dodaje, że do stolicy miała trafić około 1/3 żołnierzy legionu. Nie wiadomo, czy wybrano ochotników, czy ludzi sprawiających problemy niemieckiemu dowódcy. Na czele tej grupy stanął pułkownik Petro Diaczenko. Według niemieckich danych grupa bojowa Ukraińskiego Legionu Samoobrony Diaczenki liczyła 219 żołnierzy. Do Warszawy skierowano m.in. oficerów Michajłę Karkocia Wowka, Soresława Borystena, Michajłę Subczyka, Jurija Łukaszczuka, podoficerów Stepana Moroza i Teodora Daka oraz pluton CKM-ów pod dowództwem Iwana Stolarczuka. Zeznania byłych legionistów przysłuchiwanych po wojnie potwierdziły udział ULS w zwalczaniu powstania warszawskiego. Majewski podaje, że przysłuchano co najmniej 5 byłych żołnierzy ULS, a wszyscy potwierdzili udział swojej formacji w walkach z powstańcami. Jeden z nich, Teodor Dak, zapamiętał, że okopy ULS były niedaleko Wisły w pobliżu parku. Według jego zeznań do Warszawy przerzucono 2 kompanie ULS, które skoncentrowano nad Wisłą i zajęły opuszczone okopy po jakimś niemieckim oddziale. Wasyl Kuźma zeznał z kolei, że w Warszawie oddziałem dowodził Ukrainiec pułkownik Diaczenko, a ULS otrzymał rozkaz zdobycia ruin przy ulicy zajętej przez powstańców. Atak załamał się pod ogniem powstańców. Dokładne odtworzenie pozycji ULS w Warszawie jest trudne. Majewski podkreśla, że pozycje grupy Diaczenki nie są jednoznaczne. Pojawia się rejon ulicy 6 sierpnia, obecnie jest to Aleja Wyzwolenia i Nowowiejska. Rejon parku, odległość około 1000 metrów od Wisły, możliwe pozycje wzdłuż wybrzeża Kościuszkowskiego, okolice Rozbrad i rejon na wschód od Frascati. Hubert Kuberski w rozmowie z PAP wskazywał, że nieliczne dokumenty sugerują rozmieszczenie 31 Batalionu SIPO w rejonie ulicy 6 sierpnia. Następnie przy Rozbrad i wzdłuż wybrzeża Kościuszkowskiego podczas niemieckiego szturmu na Powiśle. To wtedy ukraiński legion miał ponieść największe straty, 10 zabitych i 34 rannych. 13 września 1944
Ukraiński Legion Samoobrony rozpoczął u boku Niemców zdobywanie Czerniakowa Górnego. Według Kuberskiego Ukraińcy byli rozlokowani do 23 września między obecnym parkiem marszałka Edwarda Śmigłego-Rydza a Wisłą i prowadzili natarcia wzdłuż ulicy Wilanowskiej i Ludnej. Byli okopani na wybrzeżu kościuszkowskim, a później zajmowali okopy na wschód od Frascati. W ujęciu Majewskiego 13 września rozpoczęło się niemieckie natarcie na Powiśle Czerniakowskie, obsadzone przez zgrupowanie AK podpułkownika Radosława. 23 września 1944 Niemcy zdobyli Górny Czerniaków. W tej fazie grupa Djaczynki mogła obsadzać okopy między obecnym parkiem Rydza Śmigłego a Wisłą i nacierać w kierunku Wilanowskiej i Ludnej. I tu kolejny raz mamy pokazanie, jak nazwa samoobrona jest absurdalna, bo co Ukraińcy mieli w ramach samoobrony robić w Warszawie? A w swoich zeznaniach Wasyl Małażyński twierdził, że Niemcy ustawili ukraiński Legion Samoobrony na odcinku około kilometra od Wisły, a zadaniem było niedopuszczenie powstańców do rzeki. Według jego relacji legioniści strzelali do powstańców i odpierali ich próby przebicia się do Wisły. Po wycofaniu z Warszawy grupa Djaczynki została przerzucona na skraj Puszczy Kampinoskiej do Leszna. Razem z 34. Policyjnym Pułkiem Strzelców zamykała wyjścia z puszczy i dozorowała przedpole Warszawy. 24 września 1944 Ukraiński Legion Samoobrony spacyfikował wieś Zaborówek w odwecie za akcję AK przeciwko niemieckim oddziałom w Puszczy Kampinoskiej. Według Majewskiego spalono 26 osad i 5 zabudowań. Zginęło 2 Polaków, a 49 ujęto. W dniach od 27 września do 1 października 1944 ULS brał udział w operacjach, których celem była likwidacja zgrupowania AK Campinos. Po Campinosie nastąpił powrót w rejon Miechowa, a następnie formacja działała w Małopolsce i na terenach górskich. Majewski podaje, że we wrześniu sotnia Makucha prowadziła działania rozpoznawcze w rejonie Nowy Sącz, Krynica, Czorsztyn, a potem ULS przegrupowano m.in. przez Bochnię i Kraków. 12 stycznia 1945 roku doszło do starć w okolicach Zakopanego, a następnie ULS przeszedł przez Cieszyn i Ostrawę, a na początku lutego 1945 roku został przerzucony koleją przez Wiedeń w okolice Mariboru w Słowenii. No to ja nadal nie wiem, gdzie jest ta samoobrona, jeżeli tą już samoobronę realizuje się tak daleko od Ukrainy jak Słowenia. Na początku marca 1945 część żołnierzy Ukraińskiego Legionu Samoobrony zdezerterowała. Według Majewskiego to około 250 osób zdecydowało się odejść z bronią, końmi i podwodami, próbując dotrzeć do Czetników, a następnie przez Karpaty na Ukrainę. Ucieczka zakończyła się niepowodzeniem. Dezerterzy zostali otoczeni przez oddziały związane z SS Galicjen, doszło do rozmów, obiecano im amnestię, a następnie pododdziały ULS pomaszerowały do Freiheim, gdzie wcielono je do 14 Dywizji Grenadierów Waffen-SS. Legion został rozwiązany, a jego żołnierzy rozdzielono po całej dywizji. Oficerowie i podoficerowie trafili do batalionu zapasowego SS Galicjen. 14. Dywizja Grenadierów Waffen-SS Galicjen była ukraińską ochotniczą formacją Waffen-SS utworzoną w 1943 roku. Nie będę teraz szczegółowo opowiadał o dywizji SS Galicjen, bo jej poświęcę oddzielny film. Kim naprawdę byli żołnierze Ukraińskiego Legionu Samoobrony, chociaż nie wiem, czy nazwa żołnierze jest do końca taka adekwatna. No, przede wszystkim był to oddział pacyfikacyjny. Głównie zajmował się otaczaniem wsi
podpalaniem domostw, zabijaniem znalezionych ludzi, strzelaniem do uciekających, prawdopodobnie również rabowaniem. Być może część z nich faktycznie była antybolszewikami, może część po prostu bała się Sowietów, może część chciała uniknąć dominacji banderowców, może część marzyła o jakiejś przyszłej Ukrainie, ale to nie zmienia zupełnie oceny ich czynów, bo tak naprawdę to oni ściśle współpracowali z Niemcami, z SD, a przecież SD zostało uznane w Norymberdze za organizacją przestępczą. Ja może nie będę odmawiał tym ludziom jakichkolwiek tam politycznych motywacji, ale chciałbym ich jasno ocenić, bo gdy ktoś w służbie niemieckiej pali polskie wsie, morduje cywilów, strzela do powstańców i bierze udział w niemieckich operacjach przeciw AK, to nie jest bohaterem wolności. Jest on po prostu uczestnikiem zbrodniczego systemu, współpracownikiem nazistów. Poza legendą, prawdziwe historie na YouTube.